ketemu lagi di channel aku. Kali ini aku bakal nunjukin ke kalian Beli Squishy baru. Jadinya langsung aja ya. Ya, jadi ini squishy-nya. Aku beli di JC Supermarket Batam ya, di BCS Mall. So langsung aja. Packagingnya guys, maaf ya udah banyak yang rusak. Yang pertama aku ada beli strawberry squishy, aku nggak tahu namanya. Ini packagingnya. Ya. Ini coba kita squeeze. Itu nggak terlalu slow. Ya, nggak terlalu slow ya. Selanjutnya aku ada juga the medium panda bun. Packagingnya udah rusak. Ini aku beli semalam ya.